Iwana jire saa 7 isikomuraye twarore buya koikaga igase ino tabaka kurige linga kiama ngane chiparaga enderete aso kwa niaba ya mheshimiwa Paul Simbarati igate banga lazima tote torige linga kichipara chikorteki chigendere korosiwa twachakirega gatabaka epare ya gitare moji aerire matukabe kamuna tebo mo yuchipara ewiki muna ko twakolire banze ko bo basi bwa borabu chiwodi chijabonye tukagera mu machoge borabu chiwodinye tukacha mu machoge bwa chache tukacha basi chache yake tukakuna ga igabo twaje kukuna ga igabo south mugrango chionsi tabaka to kuranga turi kuchimata ngona to bwachira muticho kwanduru chibugetenga na kitenga ega ntorie kasi moroje sababu ninga tori gema chipara chikorosigwa na mono to make sure nga chinga kitwa tebete nga chiko chipara chikora chipara nyare koera Jones sababu nei kanga twakore chipali Jones imburanja tu nyinge na maguta karabo rake mwarora igoko semeri guto ngorika chipara koera chi iye chi chairire wiki munego chikoera ndoje nga twarule bogirango ga bantu bantu kutumia chipara chi ibintu byare ko babuya serikali ya Simba mugabano ito igere macho ebintu nebinge yakore chipara na bwistwa ikire na kujestu chingora tole tokorwa togende nyari bali chache nyari bali masaba tonjo getoje bugetutu tochikokolra sakoro ngabonchali lakini toje meremu naenda abana ba mintu munyoreiga muna bagwana amabera abana mbali konywa chibasa linjaje chisukuru chipara njirikoraba na maje mbora mwaigure nando yo nero teneta mangana maje bantu mbadra maje kyoi koro muntu teneta maje asimoko dorata yo amaja koreki abeku bago shirikiano mo msiyo gaiga amaja bararo chipara chiabe abana basome esebe buya teko babuya igo nara nebo chikonini nona bo chikonini pero mutoko gwatia ako entetere onywera amaje obugima kogendere igo twabwo tuchikora magendera ya twarunge bya gitambu yabire na ari chipara abantu abambu yabakorosia na ari jiminaro ga chipara chupo gale bwabo no buya iga abantu bamwe gitipara chigare abantu batumye chipara no abantu bakorwara bamnyoki kunyagitali bwango no mungi mulito munyoka munambwango elinda abana batoke esekoleki irabe mbalenga bago tenga Simba ni gasiali gaki mbalenga bago tenga Simba ni gasiali mbalenga bago teba ngatomwe 2 time Simba 2 time biya mwa abantu betu batabaka asa marita ni la jobebo nyali bali nje mo deputy governor wana to kurusi nabo karabu akire tia ndo ikora hakuna kula side tole etimu ene nero ko ngambi yamono asoko bana intwe ase butukobo ko selima mbi libono enga tware mire bisima binne ase wodi yeto yataba wodi ya watere sime kama gyoka wono tole mete binne 3 years ka to wika 2030 ya macha takali bas bono rende nara itwa balentera nyasaye abe na ega sinengi yanga kora bali pago tuta Simba na regas ko regas okore regas ostra ko regas